كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 873-нчю гьадис. وعن ربعي بن حراش قال: حدثنا رجل من بني عامر استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت. Гьасили, Бани Амирлерден бир гиши Пайхаммаргъа гелип, уьюне изну талап этген гирмеге. Ва فقال, изну талап этген кюйюн айта ону. أألج. أألج арапча бираз нагло кюйде, булай гирейим деген маъна тюгюл. Бир гиреген кюй бар, нечик айта огъар. Арапларда къоллана о сёз. Можно войти деп айтмай, я зайду десе нечик бола? Можно. Шону бир арив сёз булан айтмагъан, أألج деген. فقال رسول الله, Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню янында бир къуллукъ этген адамгъа, Аллагь учун: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان, дей. Сен огъар чыкъ, о гелген адамгъа, деген. Ва огъар уьйрет изну алагъан кюйню, деген. Гирме сюегенде нечик арив сёз булан. Яни бизде гьали айтма тилиме гелмей. Арив тюгюл сёз де бар, адамгъа гирме сюемсен. Арив тюгюл сёз. فقل له, сен огъар айт, дей. قل السلام عليكم деп айт, дей. Биринчи, гирейимми деп айтгъынчагъа, ассаламу алейкум деп айт деген. Гьали биз айтабыз, алё деп айтгъынча, ассаламу алейкум деген. Бугюн, алгьамдулиллагь, Аллагь рази болгъур, бирев бир затны ахтарып сёйледи. Алё деп айтмады. Сразу ассаламу алейкум. Бар юртдагъылар ону. Бизде алё, алё деп юрюле. Пайхаммар биринчи сёзюн къарап огъар айта, ассаламу алейкум деп айт, дей. Сонг айт, أأدخل, яраймы гирме, гирейимми деп айт, дей, экинчи сёзюн. فسمعه الرجل, о Пайхаммар янындагъы адам барып огъар айтгъан. О тынглап, къабул этип, ону айтгъан: ассаламу алейкум, сизге Аллагьны саламы болсун. أأدخل, гирейимми мен, яраймы гирмеге деген. فأذن له النبي, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам огъар изну берди. فدخل, гирди деген. Гьали шундан, шу гьадисден уллу имамлар, алимлер шу баянлыкъ бергенде де айта, шу телефон гётергенде, алё, алё деп сёйлемек, шу Пайхаммарны суннатын артгъа салмакъ болду дей. Чёп тарихсиз, ким придумать этген о сёзлени, бир ажам халкъдан, Европадан, бир де маънасын да билмейбиз, ону бир де баракаты да ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалам бир затны башлаймы десегиз, бисмиллагь булан башлагъыз дей тюгюлмю? Башгъа ишлени. А мундан буса сёйлегенде салам булан башлагъыз деди. А биз алё, алё дейбиз. Саламны бир дагъы берип къой, эшитмеймисе, связь яманмыса, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум дей. Шу оьзюбюз оьзюбюзню уьйретме тарыкъбыз. Къайдагъы, биз белгисиз, кимден гелген адатланы оьзюбюз де билмей, артына тюшгюнчеге Пайхаммарны суннатын юрютмеге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисине гёре: لا يكن أحدكم إمعة. Сизден биригиз шолай сокъур адам йимик болмасын деген. Бирев бизге айтса, шону артына тюшюп алагъан кюйде. Дагъы бу биз гьали айтагъан затдан англашылмай. Гьа, алё деп айтып къойса, гьарам ишни этди деп. Эй, Пайхаммарны суннатын юрютмеди шу адам. Шу болуп токътай. Бизге тийишли суннатын юрютмеге. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьали биз, масала, танг яхшы болсун дей бирев барып. Танг яхшы болсун, муна яхшы турасан, шо да шо болуп токътай. Танг яхшы болсун, о гелген бир адат бизде къумукъларда, масала. Я баргъанда биринчилей: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Нечиксиз, яхшымысыз?» Шу кюйде башланып геле. Яхшы, танг яхшы болсун. А тюшю нечик болсун? Ахшам нечик болсун? «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь ва баракатугь» десенг, тангы да яхшы болажакъ, тюшю де яхшы болажакъ, ахшамы да, гечеси де яхшы болажакъ. Неге? Аллагьны саламы салай, бары да баракатлар онда бар. Онда гетегенде, гьа, гечегиз яхшы болсун дей. Тюгюлмю, гетегенде гет. Онда Пайхаммар айтды: «Башлап берген саламынг артда береген саламынгдан артыкъ тюгюл», — деди. Гетегенде геченг яхшы болсун деп гетме. Ассаламу алейкум, геченг яхшы болсун деп айтамысан да, ахырынчы затынг: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь». Геченг яхшы болсун деген сёзюнг, бу общий хабарынг, лакъыртынга гирип алса, онда бир зат да ёкъ. Гечегиз яхшы болсун. Ахырынчы сёзюнг: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь ва баракатугь». Ахырынчы айрылагъан затыгъыз шо болсун деген. Аллагь рази болсун, я Аллагь, арив сыйлы къонакъларыбыз да гелген. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь ва баракатугь. Хош гелдигиз, Эмин гьажим, Умар гьажим, биз ёлдашларыбыз. Баракаллагьу фикум. Нечик де гьали булай сёйлей болгъан бусакъ, нечакъы да бёлюп сёйле дей. Яни гьадис сёйлегенде бёлмеге эдепсиз болуп къаларбыз экен деп гьадисге. Аллагь рази болур, я Аллагь. Гел, гьали ювукъда гел. Бир-эки гьадислер айтмагъа. Салам бермек артындан. Гел, гьали бери гелмесенг болмас. Ай. Баракаллагьу фикум. Олтурайыкъ. Гьали, иншааллагь. Шуну ахырынчы гьадисин охуп тамам этемен, иншааллагь. Къалгъан Ибн Гьажимге бир-эки Аллагь учун калима болур, Аллагь буюрса.